Rhyn ap Iorwerth. Diolch, Deputy Lywydd, a dwi'n anfalch o fod yn gefnogwyr y cynnig yma. Fel cenedl, mae'r heli yn ein gwaed ni, mae o'n rhan o'n gwead ni. Hanes yn diwylliant, yn llenyddiaeth ni hyd yn oed o Cynan a Thona Gwyllt y Môr yn Aberdaron i Ceiriog yn ein gwahodd ni i gyd i rwyfo gyda'r don i Ynys Môn. Ond gymaint ag yma y môr wedi bod yn awen ac yn ysbrydoliaeth i feirdd yn y gorffennol. Y cwestiwn i ni wrth i ni sefyll ar yn glanna ni yn edrych tua'r modd heddiw ydy sut ydym ni am allu cael ysbrydoliaeth, os liciwch chi, o'r newydd i fanteisio i'r eitha ar yr adnodd yna fel sail i greu cyfoeth i'r genedl ac i genedlaethau y dyfodol. Yn y môr ac ar y glanna mae yna harddwch a hamdden i wella safon bywyd, dinasyddion pobl Cymru ac i ddenu ymwelwyr. Mae yna fwyd, mae yna ynni diben draw, mae'r môr yn cynnig her i ddatblygu technoleg a sgiliau gweith gynhyrchu newydd i allu rhyddhau y potensial. Mae rhain i gyd yn cyfrannu at ein economi las ni, ond ydy bob cam yn cael ei gymryd ydy'r cwestiwn i fanteisio i'r eitha ar yr addewid hwnnw. Mae yna 5 mlynedd erbyn hyn ers i Lywodraeth Iwerddon gyhoeddi strategaeth i ddatblygu'r economi forol, Harnessing Our Ocean Wealth. Mae o'n deitl da, os gael gyfeirio at y corff cyfoeth naturiol y Cymru, Natural Resources Wales, yn Saesneg, a mae'r enw Cymraeg yn un gwell, dwi'n credu. Y cyfieithiad llythrenol o cyfoeth naturiol Cymru ydy Wales's Natural Wealth, ac mae o'n cyfeirio at gyfoeth naturiol, wrth gwrs, y gwerth ehangach sy'n dod o warchod ein amgylchedd ni, ond mi allwn ni hefyd i ystyried o fel cyfeiriad at gyfoeth economaidd. Achos yn sicr wrth edrych tua'r arfordir a'r môr, mae yna ffynhonnell naturiol o adnodda yn y fan yna all helpu i roi Cymru a'r seiliau mwy cadarn yn economaidd at y dyfodol. Be wnaeth Iwerddon oedd edrych ar y sector forol yn ei chyfanrwydd, a dyna'n union dwi'n credu sy'n angen i ni wneud yma yng Nghymru. Mi wnaeth Pwyllgor Menter y cynulliad diwetha alw am strategaeth forol hefyd. A dwi'n edrych ymlaen i weld ymgynghori ar gynllun morol cyntaf Cymru yn dechrau eleni, ond wrth gwrs mae hwn yn rhywbeth ddylai fod wedi digwydd flynyddoedd yn ôl. Mi glwn ni lawer o sôn heddiw, dwi'n siŵr, am yr elfen fwyaf amlwg, efallai o'r potensial sy'n cael ei gynnig gan y môr, sef ynni adnewyddol. Ond ydy'r potensial hwnnw ddim yn mynd i'w ryddhau fo'i hun. Ddim yn mynd i wirfoddoli i gael ei ryddhau. Gwaith llywodraeth yn gweithio efo busnes, efo addysg uwch, ydy gwthio ffiniau a chwilio am gyfleoedd newydd. Mi o'n destun rhwystredigaeth mawr iawn i fi bod Llywodraeth Prydain yn methu a dod i benderfyniad o hyd ynghylch a dyfodol Morlyn Bai Abertawe, a'r elfen o risg sy'n ei dal nhw'n ôl. Wel, mae'n rhaid i ni fentro. Mae yna gyfle i Gymru arloesi yn fan hyn. A gadwch i ni beidio hefyd ag aros am weithredu gan Lywodraeth Prydain yn unig. Mae Plaid Cymru wedi galw ar Lywodraeth Cymru hefyd i gymryd stec. 100 miliwn o bunna bosib yn y fenter yma, fel bod Cymru gyfan yn gallu manteisio wedyn wrth i'r dechnoleg yna gan fod i ffordd o Fai Abertawe i'r byd. Mae yna arloesi yn etholaeth i hefyd yn y maes yma, Menter Môn, drwy barth datblygu morlais yn denu cwmnïau o dros y byd i arbrofi efo'r genhedlaeth nesaf o offer cynhyrchu ynni morol oddi ar arfordir gorllewinol yr ynys. Dwi'n hyderus iawn y bydd cwmni Minesto a'i barcud tanfor rhyfeddol arloesol yn creu diwydiant newydd, fydd nid yn unig yn cyflogi yn lleol, ond yn allforio i'r byd. Ac mae'n bwysig hefyd sôn am waith rhagorol adran Seacams, Prifysgol Bangor ym Mhorthaethwy. Mae Cymru yn gallu arloesi, mae Cymru yn gallu arwain. Ac o sôn am Seacams yn ategu beth ni wedi glywed yn barod, dwi'n croesawu arian sydd wedi cael ei fuddsoddi mewn ymchwil morol yng Nghymru. Wrth gwrs, mae cyllid Ewropeaidd wedi bod yn allweddol yn hynny o beth. Does na ddim sicrwydd gan Lywodraeth Prydain y gwna nhw iawn am yr arian hwnnw yn y dyfodol, ac mae'r ansicrwydd yna, gadwch i ni fod yn blaen yn bygwth tanseilio llawer o'r gwaith da sydd wedi wneud yn barod.
Mi soniau yn fras am gwpl o elfennau eraill o'r economi forol a gallwn ni datblygu twristiaeth enghraifft. Mae angen mynd â diwydiant llong a pleser i'r cam nesaf yn Ynys Môn drwy fuddsoddi mewn adnoddau. Mae'r sector bwyd yn un pwysig yn Ynys Môn. Halen Môn yn enghraifft o byrder yn dŵr ni, ond da ni hefyd yn cynhyrchu'r cregyn gleision gorau yn y byd. Y cyfan yn cael ei allforio bron. Gadwch i ni fuddsoddio mewn adnoddau prosesu mwyn gallu datblygu hwnnw ymhellach fel diwydiant. I gloi, strategaeth sydd ei angen. Dwi'n falch yn bod ni heddiw yn cael cyfle i wyntyllu barn ar be ddyla fod ymhlith gwahanol elfennau strategaeth o'r fath. Mae'n economi forol ni eisoes fel y clywson i werth dros 2 biliwn o bunnau. Dwi'n credu bod y potensiol am dwf yn aruthrol ac y byddwn ni gyd ar yn hennill o wireddu'r potensiol yna.